Morning, everyone. Okay, so for today's lesson, we will learn chapter 11, okay, isometric transformation. So can we start now? Okay, so in this topic, okay, there are 6 subtopic, which is transformation, translation, reflection, rotation, translation, reflection, rotation as isometry, and rotational symmetry. Okay, uh, this is the subtopic that you will learn in this topic. Okay, yang pertama transformation lah. Apa itu transformation? Okay, yang kedua 11.2 until 11.4 is the type of transformation. Okay, yang 11.5 and 11.6 is the extension for isometric transformation. Okay, so first let's look at what is a transformation. Okay, so transformation involves the transfer of a position on a plane. Okay, this kalau dalam satu plane tu dia ada contoh macam ada points or object. Okay, so transformation involves the transfer of position. Okay, so kalau point itu dari satu tempat pergi ke tempat yang lain, atau objek dari satu tempat pergi ke tempat yang lain, okay, itu dipanggil sebagai transformation. Okay, so ni berbezalah dengan transformation yang kamu tengok transformer tu kan. Okay, tapi as long as dalam maths, transformation is just the position change ataupun orientation change. Okay, tu sahajalah. Okay, so for example, we have a shape triangle. So dia bergerak. So dia bergerak ke kanan. Okay, so pergerakan ke kanan itu yang dipanggil sebagai transformation. Okay, ni contoh lah. Okay, next, dalam transformation, yang pertama kita kena kita kena tahu what is congruence. Okay, so congruence ni apa? So congruence ni adalah if two object have both have same shape and size regardless of orientation of the movement. Okay, so kalau ada dua bentuk, okay, contoh macam yang triangle ni kan, this, sorry, okay, ada satu bentuk, ada dua bentuk, dia sama bentuk, okay, sama bentuk dan sama size, okay, dua bentuk yang sama bentuk dan sama size, okay, regardless orientation. So masuk orientation tu, okay, kata kita ada dua bentuk, satu lagi dia terbalik, okay, bila dia terbalik maksudnya tapi dia punya size dengan objek masih sama, so still dipanggil sebagai congruence. Okay, so congruence ni yang penting dia punya shape dengan size mesti sama. Orientation tak kisah, dia terbalik ke, dia terpusing ke, yang penting dia punya shape dengan size mesti sama. So kenapa congruence ni apa sebenarnya? Okay, so congruence ni penting untuk isometric transformation, sebab dalam isometric transformation objek dengan image selepas dia melalui satu transformation mesti congruence. Okay, alright. So kita tengok kat sini, which of the following shows a transformation? Okay, the first one, transformation dia mesti congruence. Okay, mesti bentuk dia sama dan size dia sama. Okay, kalau bentuk dia berubah, dia tak jadi transformation. Okay, okay, the first one, is it transformation?
So the first one is a transformation sebab bentuk A dengan B, okay, dari A kepada B, okay, bentuk dia masih sama, cuma orientation dia berubah lah, dia flip, okay, dia terbalik. Okay. The second one, L to K, K to L, is it a transformation? Okay, no. So it's not a transformation sebab bentuk dia dah lain dah. Yang ni trapezium. K is trapezium. L tiba-tiba jadi rectangle. So dalam transformation dia tak boleh lah. Okay. So dia tak boleh berubah bentuk tu. Alright. So the third one, P and Q. Is it a transformation? No. Okay. So this is also not a transformation sebab P dia bentuk star kan. Q is still a star tapi bucu dia bertambah. So tak boleh lah sebab bentuk dia dah berubah. Okay, and the last one, N and M. So this one is a transformation. Okay, bentuk dia masih sama. So dia cuma bergerak sahajalah, bergerak ke kiri. Okay. So ini contoh-contoh transformation lah. Yang penting bentuk dengan size dia masih sama. Okay. Okay, so kita tengok what is isometric transformation. Okay, pergi pada isometric transformation. Isometric transformation dia adalah salah satu transformation yang mengekalkan bentuk dengan shape and size. Okay, shape and size. So there are three types of isometric transformation. The first one is translation. Okay, so translation is the transfer of all points on the plane in the same direction and through the same distance. Okay, so translation ni dia sebenarnya adalah pergerakan kiri, kanan, atas, bawah lah dalam kata mudahnya. So dia punya dia cuma transfer je, transfer. Okay, transfer maksudnya bergerak ke kiri, bergerak ke kanan, atas, bawah. Okay, so dia tidak melibatkan perubahan orientation. Okay. So that is translation. Okay, next is reflection. Okay, so reflection is a transformation that occurs when all points on the plane are reversed on a line. Okay, so kalau reflection ni kamu biasa jumpa sebenarnya sebab biasanya kamu jumpa bila kamu tengok cermin. So bila tengok cermin, yang mata sebelah kanan jadi dekat sebelah kiri. Okay, mata sebelah kiri jadi sebelah kanan. So tu salah satu contoh lah reflection. So dia just flip, okay, reverse. Tapi dia punya reverse tu mesti ada satu line. Line itu dipanggil sebagai axis of reflection. Okay, tak apa, nanti kita akan tengok lebih dalam lah berkaitan dengan jenis translation ni. Okay, and the last one is rotation. Okay, rotation. Kalau kamu tahulah perkataan rotation, dia melibatkan putaran. So putaran is rotation is a transformation that occurs when all point rotate at the same distance from a point. So dia mesti ada satu center of rotation untuk dia rotate. Okay, contoh macam jam. Macam jam ataupun kipas. So kipas tu bilah dia, okay, macam jam pun bilah dia akan bergerak kan, dia rotate kan. Okay, dia ada satu point di tengah-tengah tu. Okay, yang dia bergerak dengan distance yang sama dari titik dekat tengah tu. So the point is called as center of rotation. Okay, so these are three types of transformation. So the first one is translation, reflection and rotation. Okay, so what is a translation? Okay, so kita tengok dulu video ni. Okay, translation. So translation ni sebenarnya pergerakan yang melibatkan pergerakan kiri, kanan, atas, bawah. So kalau kamu tengok objek ni dia bergerak, okay, dia cuma bergerak ke atas, ke bawah, kiri, kanan, okay. Dan orientation dan bentuk memang tak akan berubah lah.
So dia cuma pergerakan itu sahaja. Okay, translation. Okay, so what kita tengok which of the following shows a translation? Okay, the first one, is it a translation? Yes, okay. So the first one is a translation. So dia bergerak ke kiri dan ke bawah sikit. Okay, ke kiri dan ke bawah. Dia tidak mengubah orientation of the object. Okay, the second one, is it a translation? Okay, no. So it's not a translation. Okay, sebab kalau kamu tengok dekat sini, image dia terbalik. Orientation dia dah berubah dah. Okay, jadi dia bukan translation. So translation pergerakan kiri, kanan, atas, bawah sahaja. Okay, so translation can be described by the first one is the direction of the movement. Okay, direction of the movement dia ada dua lah, left or right, or upwards or downwards. Okay, so kalau dia bergerak ke kiri, left lah. So kanan, right. Okay, upwards and downward. Okay, and the distance of the movement, berapa unit. Okay, contoh kalau dalam Cartesian plane kan, so dia ada unit kan, satu titik tu. So titik A melalui satu translation. Okay, dia bergerak ke kiri. Okay, tapi kalau bergerak ke kiri saja, kita tak tahu berapa jauh dia bergerak. What is the distance of the movement? So mesti ada juga dia punya distance. Contoh, move to the left, move 2 units to the left. So baru kita tahu kedudukan akhir dia dekat mana. Okay, so kita boleh terangkan dia, describe dia by direction of movement and distance of the movement. Okay, or 2, in vector form. So vector form kita ada macam ni lah. So xy. Okay, xy. So x merujuk kepada pergerakan kiri ataupun kanan. Okay, so kalau number dia, okay, x ni can be any number lah. So contoh 2. Okay, 2, 2. So 2 unit lah dia bergerak. Okay, so left is negative, right is positive. So kalau dia punya translation, nilai x dia 2, maksudnya dia bergerak 2 unit ke kanan. So kalau negatif 3, so dia bergerak 3 unit ke kiri. Okay, and y bawah ni, okay, dia menunjukkan upward and downward movement. Okay, so upward is positive, downward is negative. So kalau nombor dia negatif, maksudnya dia bergerak ke bawah. Berapa unit lah ikut nombor dia tu. Okay, so ni dua cara untuk kita describe translation. Okay, alright. So how to find the image of a translation? Okay, so first one kita tengok contoh. Determine the position of point P for the translation below. Okay, A, point P move 2 units to the left and 3 units downward. Okay, so macam mana point P to move 2 units to the left? 2 unit lah. Okay, 2 unit ke kiri dan 3 unit ke bawah, downwards. Okay, so ni 1, 2 unit ke kiri, 3 unit ke bawah. So dapatlah satu point yang baru untuk image. Okay, image bagi point P. Okay, so point yang asal, okay, objek atau point yang asal dipanggil sebagai objek. Okay, selepas dia bergerak melalui satu transformation, kita panggil dia sebagai image. Okay, so this is the object, this is the image. Okay, kalau objek dia P, image akan jadi P prime. Okay, dia ada satu apostrophe dekat atas tu. Okay, alright. Then B, point P move 5 units to the right and 5 units downward. Okay, 5 unit ke kanan. So 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu 5 unit downward. 1, 2, 3, 4, 5. So this is the new point for P. So kita denote sebagai P prime. Okay. Okay, and the last one, point P move 6 unit
downwards. Okay, downwards. So kita bergeraklah 6 unit ke bawah sahaja. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So jadi image dia adalah di sini. Okay. Tu kita nak determine the image. Okay. Faham ke? Faham so ni macam mana kita nak cari image lah. So yang ni untuk kalau diberi satu plane satu plane. So awak kena gerakkan dia lah kiri kanan atau bawah ikut arahan dia tu. Okay. So determine the translation for each of the following. Okay, yang ni diberi objek dan image. Okay, alamak tak nampak sangat dia punya kotak kat situ. Okay, tapi tak apa saya tunjuk je lah. Alright. So first kali, okay, this one is object, okay, and this is the image, okay. So dia bergerak 1, okay, 1, 2, 3, okay, 3 unit ke kiri, 1, 2, 3, 4, 4 unit ke atas, okay. So how to describe using this method, sorry yang ni ada silap sikit. Okay, 3 unit ke kiri maksudnya menunjukkan negatif lah. Okay, and this one should be positif lah. Okay, so 4 unit ke atas. So 4 unit ke atas positif. Okay, so atas ni menunjukkan pergerakan kiri kanan kan. So kalau dia bergerak ke kiri, maksudnya negatif 3 lah. Okay, 1, 2, 3. So negatif 3 menunjukkan dia bergerak ke kiri. Okay, and positif 4. So dia bergerak 4 unit ke atas. Okay. And then yang kedua. Okay. So this one objek kat sini So dia bergerak ke kiri juga. So 1, 2, 3, 4. So 4 unit ke kiri. 1, 2, 3. 3 unit ke bawah. Okay. So dekat sini kamu just ambil salah satu point bucu dia tu. Okay, salah satu bucu dia pergi ke arah pergi kepada bucu yang corresponding lah, yang sama juga dekat image dia. So dia 4 unit ke kiri, 3 unit ke bawah, sepatutnya dia dapat negatif 4, negatif 3. So ni negatif 4, negatif 3. Okay. Alright. And the last one, kita ambil salah satu bucu je lah. So katalah kita ambil bucu ni. So dia mesti corresponding dengan yang ni kan. Okay, so kita tengoklah berapa dia bergerak. So dia tak ada bergerak ke kiri ke kanan. So dia bergerak ke bawah saja. 1, 2, 3. So 3 unit downwards. Okay, so if 3 unit downward, since kiri kanan tak ada, letak kosong lah dekat atas. Okay, yang bawah negatif 3 sebab dia bergerak ke bawah. Okay. So this one untuk yang ni kita terangkan dia dalam bentuk vector translation lah. So dalam bentuk vector. Okay. So macam ni lah cara dia untuk kita determine the translation. Okay. So nak describe translation ada dua cara kan. Tapi cara ni lebih mudah lah sebab kita just tulis nombor sahaja. So simbol positif negatif menunjukkan pergerakan dia ke arah kiri atau kanan, atas atau bawah. Okay. So far boleh faham ke? Okay. Next. Okay, how to draw the image under a translation. Okay. So draw the image of object A under a translation 3, negative 1. Okay, so kat sini saya tunjuk lah. So macam mana dia kamu nak lukis satu image. Okay, ni dalam bentuk objek lah. So kalau point tak ada masalah. Kalau point kamu just gerak sajalah. So kalau image, okay, so make sure macam salah je ni. Sekejap. Oh.
Hmm? Okay, sorry jap. Okay, so untuk lukis, draw the image under translation. Okay, so katalah A 3 negative 1. So 3 menunjukkan dia bergerak ke kanan 3 unit. Okay, and then negative 1 menunjukkan downward 1 unit. Okay, downward 1 unit. Okay, so eh oh sorry. So untuk pergerakan, okay, so kamu tengok ni ada 4 point kan. So setiap bucu ni menunjukkan 1 point. Dia sebenarnya kamu kena gerakkan semua point. Okay, semua point lah. Okay, katalah point yang bucu di sebelah kanan ni. Okay, so dia bergerak 3 unit ke kanan 1, 2, 3 dan 1 unit ke bawah. Okay, bawah sini. So dari point bucu ke kanan ni kat sini lah. Okay. So bila kamu dah pindahkan satu point, so point yang lain pun dia akan bergerak dengan kadar yang sama lah. So 1, 2, 3 unit ke kanan, 1 unit ke bawah. Ni kat point atas So yang ni pun sama. 1, 2, 3, 1. Okay. So dia point kat sini. Okay. Dan baru kamu lukis ke semua sekali lah. Okay. So kalau bentuk yang macam ni dia senang sikit sebab kamu tahulah dia bentuk diamond kan. So So, kamu ambil salah satu point je lah dan kamu lukis je terus. Okay. Alright. So, kalau translation 2, 4, 2 units to the right and 4 units upwards. Okay. So, ambil satu point lah yang atas kan. Katalah kita ambil point yang atas. So, 2 units to the right and 4 unit upward. So, kat sini lah dia punya point yang atas. Image dia. So, kamu lukis je lah. Lukis dia punya shape dia. Okay, untuk dapatkan dia punya image. Okay, so point ini, okay, sorry, this object, okay, kalau ada 4 point, so 4 sebenarnya akan bergerak lah. 4 point, 4 bucu dia tu akan bergerak dengan translation yang sama. Okay. So tapi kita kat sini saya just tunjuk salah satu point sajalah. So then awak lukis. So kalau bentuk dia agak confusing sikit, you have to move all the points. Okay. Right. So AB is we call as vector translation. Okay. A represent the movement left and right. Okay. Left is negative, right is positive. B represent the movement upwards or downwards. Okay, upward is positive, downward is negative. Okay, so this is how you draw the image under a translation. Alright. Then kita teruskan. How to determine the coordinates of image given the coordinate of object. Okay, so katalah given a vector translation AB. Okay, if the coordinate of object x, y. Okay, so kalau diberi objek koordinat. So tadi lukisan saja ataupun dalam bentuk gambar rajah. Okay, tapi ni soalan dia tak ada bagi gambar rajah. Okay, dia cuma bagi point saja, coordinate of a point, objek dia, dan dia bagi translation lah. Okay, so macam mana kita nak cari koordinat untuk image tanpa menggunakan gambar rajah? Okay, without using diagram ataupun Cartesian plane. Okay, so the coordinate of object kita akan tambah dengan translation dia. So kalau A is positive, so kita tambah nilai positif lah. So itu menunjukkan pergerakan dia, pergerakan. Kalau positif ke kanan, kalau B positif dia ke atas. Okay, so kalau kita nak cari objek dia, okay, dia macam ni lah. So katalah P is the object, X, Y. Okay. So kita akan tambahkan. Tambah dia punya nilai dia. So kalau A is kalau A kita akan tambah A lah. So 1, 2, 3, 4 ni contoh lah.
So kalau A4 kita akan tambah 4. So nilai S ni akan jadi nilai yang baru lah. Okay. And Y plus B. Okay. So untuk nilai Y kita akan tambah dengan nilai B. Okay, nilai B dekat sini. Okay. So tu contoh macam mana kita nak cari coordinate of object. Okay. Coordinate of image. Okay, this one supposedly image. Nanti saya akan betulkan slide yang saya bagi tu. Alright. Ni dalam bentuk ilustrasi lah. Okay, tapi kalau soalan macam ni, kita just tulis sahaja. Okay, tulis sahaja coordinate of image dia. Okay, S dengan A, Y dengan B ni akan jadi dalam bentuk nombor lah kalau dalam soalan. Okay, kita tengok contoh soalan. Okay, determine the coordinate of image for object 5, -3. So, objek dia adalah 5, -3 under a translation. Okay, A, 2, 2. B, 4, 6. 3, -3, -1. Okay, so A. Okay, macam mana kita nak selesaikan? Kita tambahkan sahaja. Okay, so 5 tambah 2. -3 tambah 2. So, 5 akan tambah dengan ni. A. X akan tambah dengan A. -3, Y ni akan tambah dengan B. Okay, yang bawah. So, yang kiri tambah dengan yang atas. Yang kanan tambah dengan yang bawah. Okay, so 5 plus 2, -3 plus 2. So, jawapan kita terus cari nilai dia lah. So, 5 plus 2 is 7. -3 plus 2 is -1. So, this is the coordinate of image. Okay. Alright, number 2. Okay, 5 plus 4, -3 plus 6. Okay. So, kita boleh dapat jawapan terus lah. So, 5 plus 4 is 9. -3 plus 6 is 3. Okay. Alright, so the last one. -3, -1. Okay, so kita tambah je lah. Kita still tambah. Okay, cuma kita akan tambah nilai negatif lah. So, 5 plus -3, -3 plus -1. Okay. So, 5 plus -3, kita akan dapat 2. -3 plus -1, we will get -4. Okay. Plus minus jadi minus lah. Okay. So, tu cara untuk to find the coordinate of image given coordinate of object. Okay, under a translation. Okay. Next, kalaulah diberi coordinate of image tapi objek tak diberi, kita nak cari pula coordinate of object. Okay, under a translation. Okay, so katalah image dia -1, -4. Macam mana kita nak cari coordinate of object? Okay. So, yang ni kita just reverse the process. Okay, kalau tadi dari objek kita nak cari image, kita tambah kan? Okay. Tapi kalau dari image nak pergi objek, kita tolak lah. Okay, just reverse the process. Okay, so -1 minus 1, you will get -2. -4 minus 4, you will get -8. Okay. B, cara yang sama. -1 minus -3. Okay, minus -3 dia jadi plus. Okay, so -4 minus 5. So, dapat 2 -9. Okay, and the last one, minus -1 minus 7, -4 minus 2, you will get -8, -6. Okay, just reverse the process to find the coordinate of object. Okay. Alright. So, untuk topik hari ni, okay. So, yang pentingnya, yang pentingnya tadi kita tahulah jenis-jenis transformation yang ada. Okay, yang ni hari ni saya stop dulu dekat sini. Okay, untuk sampai translation saja. Okay.
So for the next class kita akan masuk reflection, and kalau sempat kita masuk rotation. Okay, so far ada soalan ke? Tak ada, boleh faham ke? Confirm tak ada soalan? Sekejap saya nak saya nak screen capture. Okay. Ini berapa hari bulan Okay. So kalau tak ada apa-apa soalan, kita stop dulu kelas kita kat sini. Okay. So nanti saya akan bagi latihan lah untuk kamu cuba-cuba buat lah. Okay. For translation tu. Okay. So see you again in next class.